פיין. אונז האלטן דא דף עין בית עמוד א' ממש אויבן, tippy top, און מען דארף, מען דארף, מען האלט בעצם אינמיטן א שמועס. די גמרא גייט מישן און מישן און מישן און מישן די טאפ, ביז מיר זעהן ווער די last man standing. So לאמיר גיין, לאמיר זעהן וואס דא גייט פאר. רב הונא האט, פאר רב הונא. ס'דא אין די פרק, די נושא פון די פרק איז בעצם א מענטש וואס פארקויפט, מוכר, בעין יפה מוכר, בעין רעה, מקדיש, מתנה, דאס זענען די זאכן וואס מ'האט געשמועסט וועגן. So, ס'איז דא בעצם אפאר מדריגות אין די גאנצע זאך, און מ'דארף, מ'דארף עומד זיין אויף דעם. ס'איז דא, ס'איז דא, לאמיר גיין א קאנצעפט וואס יעדער איז מודה, און דאס איז אז מוכר בעין רעה איז מוכר. דאס מיינט אז ווען איינער פארקויפט עפעס, פארקויפט ער נישט אלעס. ער פארקויפט, איינער פארקויפט א פעלד, פארקויפט ער נישט די בור, ער פארקויפט נישט די גאס, די שובך, כולי עלמא מודה. meaning, און דארט, ווען מה שאין כן מתנה, איז נותן מתנה בעין יפה. דאס איז נישט קיין מחלוקת קיינעם. דאס אז מוכר איז מער עין רעה ווי מתנה, דאס איז כולי עלמא מודה. אפילו רבי עקיבא וואס זאגט מוכר בעין יפה איז מודה אז ווען איך פארקויף א הויז האב איך נישט פארקויפט די בור, די בור די בור ודות. רבי עקיבא איז אויך מודה. אפילו רבי עקיבא וואס זאגט פארוואס ווייל ס'איז צוויי אנדערע זאכן. וואס איז די מחלוקת פון רבי עקיבא און די רבנן מוכר בעין יפה מוכר בעין רעה דאס איז עפעס אנדערש דאס איז אז ווען איך פארקויף די בור האב איך משייר געווען א דרך, meaning ווען איך האב פארקויפט די הויז און איך האב נישט, אקעי sorry, לאמיר געבן די דוגמא, ווען איך האב פארקויפט א הויז און איך האב נישט פארקויפט די בור ווייל מוכר בעין רעה, איז יעצט די בור וואס איז געבליבן מיינס אין יענע שטח, האב איך א דרך אדער נישט? זאגט רבי עקיבא, ניין, מוכר בעין יפה מוכר. meaning, יחסית צו די נקודה זאג איך אז מוכר בעין יפה אז דו האסט פארקויפט יעדע זאך וואס איז נישט די בור. און די חכמים זאגן אז מוכר בעין רעה, אז איך האב איבערגעלאזט פון זיך א דרך צו די בור אויך. meaning, דער רבי עקיבא וואס זאגט מוכר בעין יפה, מען זאל נישט מאכן די mistake אז דער רבי עקיבא זאגט מוכר בעין יפה מיינט ער אינגאנצן. פארקערט, די גאנצע חידוש פון רבי עקיבא מוכר בעין יפה איז דווקא אין די נקודה אז ער נישט included די בור וואס, right? ווען איך האב פארקויפט די הויז און איך האב נישט included די בור, פארוואס האב איך נישט included די בור? ווייל מוכר בעין רעה מוכר. און וועגן דעם ווען איך האב געגעבן יענעם א מתנה האב איך יא included די בור, ווייל נותן ביי מתנה בעין יפה איז נותן. איין מינוט. יעצט די מוכר וואס איך בין יעצט געווען בעין רעה, ווי רעה איז מיין עין? זאגן די רבנן, אזוי רעה אז נישט נאר דו האסט איבערגעלאזט די בור, האסט איבערגעלאזט א דרך אויך. זאגט רבי עקיבא ניין, עד כאן נישט. א דרך האסטו, האסטו, אז, אז, אז אפילו, אפילו א דרך, אז דו האסט נישט איבערגעלאזט קיין דרך, דהיינו ביסט נישט ממש אינגאנצן עין רעה, ביסט האלבוועגס. ווייל א דרך, האסט נישט איבערגעלאזט קיין דרך פאר זיך. ניין, פארקערט, האסט נישט איבערגעלאזט פאר זיך א דרך, ס'איז געגאנגען פאר יענעם. again, so דא דארף מען מאכן סדר. ס'דא, ס'דא אזוי, ס'דא מוכר בעין רעה, וואס דאס איז א קאנצעפט וואס כולי עלמא מודה, אז מכר און מתנה זענען נישט די זעלבע זאך. okay, לאמיר פשוט דאס פארשטיין א מינוט. מכר און מתנה איז נישט די זעלבע זאך. ווען איך האב פארקויפט א שדה האב איך נישט פארקויפט די בור ודות, ווען איך האב פארקויפט, ווען איך האב געגעבן א מתנה א שדה האב איך יא מיטגעגעבן די בור ודות. number one. יעצט, די ביי מכר, ווען איך האב איבערגעלאזט פאר זיך די בור ודות לכולי עלמא, האב איך אויכעט איבערגעלאזט פאר זיך א דרך אדער נישט? דאס איז מחלוקת רבי עקיבא און די חכמים. okay, דאס איז step one. יעצט, איז געקומען רב הונא, און רב הונא האט געזאגט אז ווען איינער, אפילו איז דא א משנה שפעטער וואס זאגט אז ווען איינער פארקויפט צוויי ביימער האט ער נישט משייר געווען, האט ער נישט מיטגעגעבן קרקע, אבער ווען ער האט משייר געווען קרקע, ווען ער האט משייר געווען, ער האט פארקויפט א פעלד און ער האט משייר געווען ביימער, האט ער יא איבערגעלאזט אויף זיך קרקע. פארוואס? ווייל אה, האט די גמרא געוואלט זאגן עס גייט אפילו לויט רבי עקיבא, אפילו רבי עקיבא זאגט אז מוכר בעין יפה מוכר, אבער דא עט עס נישט זיין אפילו מוכר בעין יפה און מוכר, אבער דא האט ער יא איבערגעלאזט פאר זיך ווייל דא איז אויב נישט וועט ער נישט קענען נאכאמאל איינפלאנצן, בקיצור, די גמרא האט די גמרא האט עס אפגעפרעגט, האט די גמרא געזאגט אז אז אויב דו וועסט דאס זאגן עט זיין א שווערע רבי שמעון. וואס איז פארוואס? פארוואס זאגט רבי שמעון? רבי שמעון זאגט אז ווען איינער האט מקדיש געווען א פעלד, איז זאג איך נישט אז מקדיש בעין יפה, איך זאג מקדיש בעין רעה בעצם, נאר חרוב און שוק מען דארף מיטגעבן אויב נישט איז יונק משדה הקדש. און אויב דו זאגסט אז יעדע מאל איינער וואס איז לאזט איבער פאר זיך ביימער. האט ער איבערגעלאזט מיט קרקע אויכעט, איז אויב אזוי איז די ביימער נישט יונק פון הקדש, יונק פון זיין אייגענע פעלד. פיין. די גמרא געמוזט בלייבן. נעכטן האבן אונז געלאזט די דף אז רב הונא גייט ווי די חכמים און רבי שמעון גייט ווי רבי עקיבא. okay, meaning רב הונא, לאמיר פשוט דאס, דארף דאס גוט, אויב נישט האט מען גארנישט פון די היינטיגע דף. רב הונא וואס זאגט אז איינער וואס פארקויפט זיין פעלד און לאזט איבער פאר זיך ביימער, לאזט איבער פאר זיך אויך קרקע, גייט ווי די חכמים וואס זאגן מוכר בעין רעה מוכר, בעצם איז זייער simple, יא? וועגן דאס איז די גאנצע קאנצעפט מוכר בעין רעה, ווען איך פארקויף עפעס, פארקויף איך מיט מיט זיך די זאכן עס צו נוצן און די זאכן וואס support ן עס, ווען איך פארקויף א בור, האב איך, ווען איך לאז איבער פאר זיך א בור, לאז איך איבער פאר זיך אויך די דרך. איז דאס זעלבע חכמים וואס זאגן אז ווען דו לאזט איבער פאר זיך א בור, לאזט איבער א דרך, זאגן ווען דו לאזט איבער פאר זיך ביימער, לאזט איבער קרקע. גמרא פשוט, די זעלבע זאך, גמרא ניין, ס'דא א חילוק, ס'דא א חידוש. מה שאין כן, א מינוט, מה שאין כן ר' שמעון און ר' עקיבא וואס האלטן ביידע אז מוכר בעין יפה מוכר, גייען האלטן אז ווען דו פארקויפסט ביימער לאזטו נישט איבער פאר זיך קיין קרקע, און וועגן דעם דארפסטו מיטגעבן א חרוב השקמה בהקדש, ווייל אויב נישט איז דיין חרוב השקמה גייט, דיין חרוב און שקמה גייען יונק זיין פון הקדש. די גמרא גייט יעצט טון איז, די גמרא גייט יעצט דרייען שיטת רבי שמעון, די גמרא גייט יעצט זאגן, okay, דו האסט יעצט אוועקגעשטעלט רב הונא, רב הונא גייט יעצט ווי די חכמים, אבער דאס דאס די רב הונא גייט זיין שווער, ווייל איך גיי דיך prove ן אז רבי שמעון האלט נישט ווי דו מיינסט ער האלט, און פון יעצט ביז די סוף גייען מיר זיין busy מיט וואס רבי שמעון האלט, איז וואס איז רבי שמעון אזוי שווער? אונז האבן רבי שמעון אין אונזער משנה, אונז האבן אין אונזער משנה א מחלוקת, וואס איז די הלכה ביי א מקדיש שדה, איז בעין יפה אדער בעין רעה? איז ווען מ'רעדט בעין יפה בעין רעה רעדט מען נישט פון רבי עקיבא איז בעין יפה בעין רעה, מ'רעדט פון די גרעסערע בעין רעה פון עין יפה און עין יפה. אונז ווייסט מיר אז איינער וואס פארקויפט א פעלד איז מוכר בעין רעה, דאס מיינט ס'איז נישט included כל מיני זאכן, ווען איינער באקומט א מתנה איז included אלעס, so דאס זענען די extremes, meaning דאס איז די extreme, דאס איז די קאנטראסט צווישן מוכר בעין רעה און מוכר בעין יפה. רבי שמעון זאגט איך דינג זיך. און די שאלה איז, וואס איז ביי הקדש? איז הקדש אווי מכר אדער הקדש אווי מתנה? די חכמים זאגן הקדש אווי מתנה אז בעין יפה. רבי שמעון זאגט הקדש איז אזוי ווי הקדש איז אינצווישן. דאס זאגט רבי שמעון. meaning, נישט אלץ איז included און נישט אלץ excluded. דא זאכן וואס זענען included זאכן וואס זענען excluded. דאס זאגט די גמרא יעצט דא. זאגט די גמרא מי מצית מוקמת לה לרבי שמעון כרבי עקיבא. אונז זעמיר געבליבן נעכטן אז רבי עקיבא וואס זאגט אז מוכר בעין יפה הוא מוכר, וואס מיינט מוכר בעין יפה הוא מוכר? נאכאמאל דו מוזט חזר'ן צו פארשטיין וואס דאס מיינט. מוכר בעין יפה מיינט אז ווען איך פארקויף דיך עפעס געב איך דיך די maximum, איך לאז נישט איבער פאר זיך גארנישט. און די גמרא זאגט אז רבי שמעון וואס זאגט אז די סיבה פארוואס א חרוב ושקמה ווען איך בין עס מקדיש גייט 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 מיטגיין versus אלע אנדערע זאכן גייען נישט מיטגיין איז ווייל ס'איז יונק, אויב נישט וואלט יונק געווען פון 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 מיין פעלד, מיר איך האב מקדיש געווען א פעלד, און מוזן די ביימער מיטגיין, ווייל אויב נישט ווייל איך קען נישט משער זיין די ביימער, ווייל די ביימער גייען יונק זיין פון מיין פעלד, ווייל ווייל מיינע ביימער גייען יונק זיין פון הקדש פעלד. זאגט די גמרא, דאס מוז גיין ווי רבי עקיבא זאגט בעין יפה, ווייל אויב נישט וואלט איך געזאגט אז די ביימער טאקע בלייבן, אז די יניקה פון די ביימער בלייבן אויך פאר מיך, אזוי ווי די דרך פון די בור. זאגט די גמרא, מי מצית מוקמת לה לרבי שמעון כרבי עקיבא, והתניא, הקדיש שלושה אילנות ממטה עשרה לבית סאה, הרי הקדיש הקרקע ואת האילנות שביניהם לפי כשהוא פודה פודה ב' זרע חומר שעורים בחמישים שקל כסף. okay, לאמיר, מען דארף דא, מען דארף דא האבן אפאר הקדמות. ווען איך בין מקדיש עפעס און איך וויל עס אויסלייזן, וויאזוי לייז איך עס אויס? איך לייז עס אויס אויף די ווערט וואס די זאך איז ווערט. so איך מקדיש געווען א א פעלד, בעצם וואלט די הלכה ווען געדארפט זיין אז די פעלד איז ווערט טויזנט דאלער בין איך עס פודה פאר טויזנט דאלער, די הלכה איז אבער נישט אזוי, ביסט דא א שדה אחוזה וואס דו האסט באקומען ירושה פון דיין טאטע פון זיין זיידע, דאס איז דאס די פעלד וואס גייט ארויס אין יובל, איז די הלכה איז אז ס'איז דא א set price וויפיל מ'איז מ'איז פודה די פעלד פאר, א שדה אחוזה איז מען פודה אז די אחוזה וואס דו האסט בירושה יא, איז מען פודה פאר פופציג שקל פאר א זרע חומר שעורה, דאס איז די הלכה. so ס'איז א געוויסע area פון קרקע וואס פאר יעדע חומר שעורים געסטו פופציג שקל, יעצט דו געסט פופציג שקל year one פון יובל, יעדע יאר נאכדעם מוזטו געבן ווייניגער, בקיצור אויף א rate פון פופציג שקל פאר פופציג יאר אויף א זרע חומר שעורים ביסטו פודה דיין שדה אחוזה. פיין. יעצט עפעס וואס איז נישט קיין שדה אחוזה, למשל דו האסט געקויפט א פעלד און דו האסט עס מקדיש געווען, ביסט מקדיש וואס ס'איז ווערט, whatever ס'איז ווערט ביסטו ביסטו עס פודה פאר. יעצט איז אזוי, איינער האט דא מקדיש געווען ביימער, נישט מקדיש געווען קיין פעלד, ער האט מקדיש געווען ביימער, איז אויב איז ער מקדיש דריי ביימער. אין א געוויסע area וואס דאס correspond, אויב ס'איז דריי ביימער וואס האבן א equal distance, וואס זיי זענען אין א area וואס מ'קען איינפלאנצן אין דעם 10 ביימער פאר א סאה, דעמאלטס על איך זאגן אז די קרקע גייט מיט מיט דעם, און אויב די קרקע גייט מיט מיט דעם, לייז איך עס אויס אויף א rate פון זרע חמסורים נישט אויף די שוויון. okay, דאס איז וואס שטייט דא אין די ברייתא. והתניא, הקדיש שלושה אילנות, ממטה עשרה לבית סאה און איך קום אין א area וואס קען איינפלאנצן אזעלכע ביימער אין אזעלכע distance 10 אין א סאה, הרי הקדיש את הקרקע ואת האילנות שביניהם, גייט די גאנצע קרקע מיט. לפיכך כשהוא פודה, פודה ב' זרע חמסורים בחמישים שקל כסף. פארוואס? ווייל היות ווען דו האסט דריי ביימער אין אזא area אין אזא equal distance גייט מיט די קרקע, אויב די קרקע גייט מיט איז די ביימער מיט די קרקע זענען ביידע א שדה אחוזה, וואס דו האסט מקדיש געווען א שדה אחוזה, האסט נישט מקדיש געווען ביימער, האסט מקדיש געווען א שדה אחוזה, האסט מקדיש געווען א שדה אחוזה, לייזט עס אויס מיט די דין פון א שדה אחוזה. פחות מכאן ויתר על כן איז עס שוין נישט קיין שדה אחוזה, אדער שהקדישם בזה אחר זה, נישט נישט מקדיש געווען דריי, מקדיש געווען איינס און נאכדעם נאך איינס און נאכדעם נאך איינס, הרי זה לא הקדיש לא את הקרקע ולא את האילנות שביניהם לפיכך כשהוא פודה פודה את האילנות בשוויין. יא, פארשטענדליך? איז דעמאלטס האסטו נישט מקדיש געווען קרקע, האסט מקדיש געווען א בוים. האסט מקדיש געווען א בוים, א בוים האט נישט די דין פון א שדה אחוזה, דער בוים איז ווערט 500 דאלער, איז ווען דו וואלסט עס צוריק באקומען פון הקדש האסטו געגעבן 500 דאלער. דו כאפסט? ווען דו ביסט מקדיש די גאנצע פעלד, גיבסטו פאר די גאנצע פעלד 70 דאלער. אבער ווען דו ביסט מקדיש די פעלד און די פעלד לכשעצמו איז ווערט 500 דאלער, דארפסטו געבן 500 דאלער פאר די בוים. יא, דאס איז די חילוק. ווייל ביי ווען דו ביסט מקדיש א שדה אחוזה, א שדה אחוזה האט א גזירת הכתוב אז פאר א זרע חמור שעורים געבט מען 50 שקל פאר 50 יאר. אבער ווען דו ביסט מקדיש א א פעלד וואס איז נישט קיין שדה אחוזה, לאמיר זאגן א פעלד וואס דו האסט געקויפט פון א צווייטן, אדער ווען דו ביסט מקדיש געווען א בוים, וואס א בוים איז נישט קיין פעלד, ווען איז א בוים א פעלד? דריי ביימער equal distance אין דעמאלטס גייט מיט די פעלד, איז דעמאלטס ביסטו פודה די גאנצע זאך אויף א rate פון חמישים שקל כסף פאר א זרע חמסורים. אבער ווען דו ביסט מקדיש געווען איינס נאכן צווייטן, אדער ביסט מקדיש געווען ווייניגער פון דריי פעלדער, איז דעמאלטס איז דעמאלטס גייט די רעגולער פרייז. okay, so far so good. ולא עוד, אלא אפילו הקדיש את האילנות, די זעלבע אילנות, וחזר והקדיש את הקרקע, יעצט וואס איז, איינער מקדיש געווען אילנות, לאמיר זאגן צוויי ביימער, און נאכדעם האט ער מקדיש געווען די קרקע אונטער דעם, איז יעצט, okay, וואס וועט געשען, איז סוף כל סוף, איז דא דא איין package, okay so ס'איז דא דא א קרקע און אויף דעם ביימער, און אויף די פעלד גייט מען זיכער נישט צאלן מער ווי זרע חמסורים, יא דאס איז דאך גזירת הכתוב, אז אז הקדש איז מען פודה אז די אחוזה איז מען פודה אויף א rate פון זרע חמסורים, 50 שקל, אויף די rate פון 50 שקל, ס'איז דא דא א פעלד, איך האב מקדיש געווען די ביימער, נאכדעם האב איך מקדיש געווען די קרקע, איז אזוי, וואס די ברייתא זאגט איז אויף די קרקע איז צו צאלן א rate פון 50 שקל פאר זרע חמסורים, אבער היות די ביימער האסטו מקדיש געווען פארדעם, און עקסטער איז דעמאלטס די צוויי זאכן גייען נישט מיט, איז וועגן דעם אויף די ביימער וועסטו צאלן א full rate, און דאס איז צאלן די די איז די אחוזה rate. again, סיכום, ווען די ווען איינער איז מקדיש אז די אחוזה און ער וויל עס פודה זיין, איז ער עס פודה אויף א rate פון 50 שקל אויף א זרע חמסורים די ערשטע יאר פון יובל. יעצט, אויב anything וואס איז נישט די פעלד, וואס איז נישט א שדה אחוזה, סיי צו די שדה אחוזה איז נישט זיינס, ער האט געקויפט, meaning ס'איז נישט ביי אים בירושה, אדער ער האט מקדיש געווען נאר צוויי ביימער, אדער ער האט מקדיש געווען די ביימער איינס נאכן צווייטן, אדער אפילו ער האט מקדיש געווען סיי די קרקע סיי די ביימער אבער עקסטער, עט די הלכה זיין אז יעדע זאך וואס איז נישט קיין שדה אחוזה גייט גיין אויף א פולע rate פון whatever ס'ווערט. פיין. דאס איז די גמרא יעצט. ולא עוד, אלא אפילו הקדיש את האילנות וחזר והקדיש את הקרקע, כשהוא פודה, פודה את האילנות בשוויין, וחוזר ופודה ב' זרע חמסורים בחמישים שקל כסף. okay, זייער א straightforward הלכה אין הלכות הקדש שדה אחוזה, וואס האט absolutely zero שייכות מיט אונזער סוגיא. זאגט די גמרא אבער עס האט יא שייכות. פארוואס? ווייל מ'רעדט דא פון מקדיש זיין א פעלד. אונזער משנה האט אויך גערעדט פון מקדיש זיין א פעלד. יא, וואס האט אונזער משנה גערעדט? אז דא מקדיש זיין א פעלד, איז האט די משנה געזאגט אז מ'איז מקדיש בעין יפה, מ'גיבט אלעס מיט. רבי שמעון זאגט not so fast. רבי שמעון זאגט אז ניין, מ'איז נישט מקדיש בעין יפה, נאר צוויי זאכן דארף מען technically אנהאלטן צו, פאר מאיזה סיבה שהיא, די חרוב מיט די סדין השקמה. אבער חוץ פון דעם איז מקדיש בעין רעה. זאגט גמרא מני, די ברייתא אין הלכות שדה אחוזה גייט ווי וועם? אי רבי עקיבא האמר מוכר בעין יפה מוכר וכל שכן מקדיש. אי רבנן אמרי מוכר בעין רעה מוכר אבל מקדיש בעין יפה מקדיש. גמרא די ברייתא איז א ריזיגע פראבלעם. פארוואס? ווייל ווייל וואס איז די ערשטע הלכה פון די ברייתא? די ערשטע הלכה פון די ברייתא זאגט. אז אויב איינער האט געגעבן האט מקדיש געווען דריי ביימער, אויב איינער האט מקדיש געווען דריי ביימער, דעמאלטס איז דא קרקע. וואס אויב ער האט מקדיש געווען צוויי ביימער? Again, אויב איך האלט אז מקדיש בעין יפה, איז דעמאלטס וואלט איך געזאגט אז דו האסט מקדיש געווען צוויי ביימער לויט רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא זאגט אז ווען איינער איז מקדיש א זאך גייט מיט מיט דעם, איז איז גייט מיט מיט דעם, רבי עקיבא זאגט דער איינער פארקויפט, פארגעס פון מקדיש, רבי עקיבא זאגט אז מוכר בעין יפה מוכר, איז אויב אזוי מקדיש וואלט אויך בעצם געדארפט זיין, נישט בעצם, ס'איז זיכער, מקדיש איז לכאו', מקדיש איז נישט ערגער ווי מוכר, איז אויב ביי מקדיש וואלט איך געזאגט, ביי מוכר I'm sorry, רבי עקיבא וואס זאגט מוכר בעין יפה מוכר, וואלט געזאגט אז ווען דו פארקויפסט א בוים גייט מיט די קרקע אונטער דעם, אזוי פארשטייט די גמרא אז רבי עקיבא האלט, ווייל ווייל ער האלט אין general אז מוכר בעין יפה מוכר איז אויב אזוי מקדיש אויך, איז אויב אזוי אפילו ווען איך בין מקדיש צוויי ביימער זאל די קרקע מיטגיין מיט דעם אויך. און אויב אזוי יעדע מאל איך בין מקדיש א בוים איז די בוים איז connected צו קרקע און די קרקע האב איך מיטבאקומען מיט דעם, איז אויב אזוי האב איך יעצט מקדיש געווען א שדה אחוזה. אונזער ברייתא האט basically אוועקגעשטעלט דא אז אויב דו ביסט נישט מקדיש די גאנצע פעלד, again, אונז רעדן דא איינער וואס איז מקדיש ביימער, אויב איז ער נישט מקדיש, אויב איז ער נישט מקדיש דריי ביימער, וואס דעמאלטס זאג איך automatically גיי מיט קרקע, האט עס א דין איז יעדע בוים עקסטער, און אויב אזוי בין איך פודה בשוויין. לויט רבי עקיבא וואס זאגט מוכר בעין יפה מוכר, ווען דו ביסט איז אויב אזוי מקדיש אויכעט, ווען דו ביסט מקדיש א בוים, זאל מיטגיין די קרקע אונטער דעם, און אויב די קרקע אונטער דעם גייט מיט, איז יעדע בוים איז אויף זייער חשבון. אפילו ווען ס'איז דא איין בוים. איך רעד ווייניגער. מער זיכער. אבער אפילו איין בוים, וואס די ברייתא זאגט אז אויב ס'איז נישט דריי ביימער, בין איך פודה די אילנות בשוויו. זאגט די גמרא, לויט רבי עקיבא וואס זאגט מוכר בעין יפה מוכר, און מקדיש זכר, ווען איך האב מקדיש געווען א בוים, גייט מיט די קרקע וואס איז אונטער דעם. און אויב די קרקע איז מיטגעגאנגען האב איך מיטגעגעבן א שטיקל שדה אחוזה. Again, ווען איך בין מקדיש א שדה אחוזה דארף איך נישט מקדיש זיין די גאנצע שדה אחוזה. ווען איך בין מקדיש א האלבע שדה אחוזה, גייט מיט ווי וואס ס'גייט, גייט פאר הקדש, א האלבע שדה אחוזה, גיי איך פודה זיין אויף א rate פון חמשים שקל. איז אויב אזוי ווען איך בין מקדיש א בוים און ס'גייט מיט קרקע, איז די בוים, יעדע בוים לויט רבי עקיבא איז א walking שדה אחוזה. איז אויב אזוי יעדע בוים וואלט געדארפט זיין אויף א rate פון חורש און ניין, דאס איז די חכמים שיעור ווייל ווייניג מיט דעם גייט נישט מיט קרקע. די חכמים זאגן אויב דו האסט מקדיש געווען איין בוים אדער צוויי ביימער, האסט מקדיש געווען א בוים, האסט נישט מקדיש געווען קרקע. איז אויב אזוי איז דאס א בוים איז נישט קיין שדה אחוזה. לויט רבי עקיבא און אפילו לויט די חכמים פון אונזער משנה וואס האלטן מוכר בעין ראיה מוכר אבער מקדיש איז בעין יפה מקדיש, איז זיי גייען האלטן ווען דו גיבסט א בוים גיבסטו מיט קרקע, אויב דו גיבסט מיט קרקע איז יעדע בוים א שדה אחוזה. פארוואס זאל איך דארפן דריי ביימער? Again, ווען די ברייתא זאגט אז דריי ביימער האט א דין פון א שדה אחוזה, איז נישט ווייל די בוים האט א דין פון זיין א שדה אחוזה, ווייל איך זאג אז ווען דו ביסט גיבסט דריי ביימער אויף אזא distance איז די גאנצע פעלד האסטו אוועקגעגעבן, איז אויב דו גיבסט אוועק די גאנצע פעלד גייט מיט די ביימער גייט מיט אלעס, אלעס גייט בדרך המסורה. זאגט די גמרא אז די ברייתא איז נישט אליבא קיינעם, ס'איז נישט לויט די חכמים, ווייל די חכמים זאגן אז מקדיש בעין יפה און מקדיש גייט מיטגיין די קרקע אפילו ביי איין בוים. ניין, רבי עקיבא זאגט אז מוכר בעין יפה מוכר, אבער אין די אונזער משנה שטייט אז מקדיש איז כמוכר, און מקדיש איז כמתנה, דאס מיינט אז אפילו לויט די חכמים זיי וועלן האלטן אז מקדיש גייט אלעס גיין, עס איז איין רום איין טוב ממש, ס'גייט דא זיין א מוכר בעין יפה, און לויט רבי עקיבא וואס האלט אז אז קל וחומר לויט רבי עקיבא וואס רבי עקיבא האלט אז אפילו מוכר בעין יפה מוכר to an extent, איז אויב אזוי זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט מני, די ברייתא וואס זאגט אז ווען איך בין מקדיש צוויי ביימער גייט נישט מיטגיין קרקע, און וועגן דעם גיי איך עס דארפן פודה זיין בשוויון, גייט לויט וועם? ס'גייט נישט לויט רבי עקיבא, רבי עקיבא האלט אז ס'גייט בעין יפה גייט אלעס, ס'גייט נישט לויט די רבנן וואס האלט אז מקדיש בעין יפה איז אויך זאל די קרקע מיטגיין, קומט אויס יעדע בוים איז א קרקע, איז אויב אזוי יעדע בוים איז חמשים שקל כסף, איז לויט וועם גייט די ברייתא? זאגט די גמרא, okay, זאגט די גמרא מני אי רבי עקיבא אמר מוכר בעין יפה מוכר וכל שמקדיש, אי רבנן אמרי מוכר בעין ראיה מוכר. אבל מקדיש, בעין יפה מקדיש, איז אויב אזוי דאס די אחוזה וואס ער האט מקדיש געווען א בוים, זאל מיטגיין די קרקע, אלא פשיטא רבי שמעון היא. יעצט, וואס די גמרא גייט אויפטון איז, אז די גמרא גייט דיך confuse ן מיט גיין שיטת רבי שמעון. יעצט, so זייער גוט, אין אונזער משנה איז דא א א odd man out. ס'איז דא א odd man, רבי שמעון. איז דער רבי שמעון שפילט נישט מיט די rules. רבי שמעון זאגט אז אז מקדיש איז נישט אינגאנצן בעין יפה. ביז יעצט בעצם יעדער האלט מקדיש איז בעין יפה. ווייל רבי עקיבא האלט אפילו ביי מוכר, רבנן האלטן ביי מקדיש. רבי שמעון זאגט ניין. מקדיש איז די זעלבע עין רואה ווי מוכר. ס'איז עין רואה. נאר וואס? מיינט נישט עין רואה. רבי שמעון זאגט אז מקדיש האט נישט די זעלבע דין ווי. ווי עין יפה, אויב אזוי איז זייער גוט, די ברייתא דא וואס זאגט אז מקדיש איז נישט איז נישט אינגאנצן עין יפה, פארוואס זאגט די ברייתא דא אז איך האב מקדיש געווען צוויי ביימער גייט נישט מיט קיין קרקע, פערפעקט ס'גייט מיט ווי ס'גייט ווי רבי שמעון, ווייל רבי שמעון זאגט אז מקדיש גייט נישט אלעס מיט, נאר צוויי זאכן פאר עפעס איינס צווישן מ'וועט זען באלד פארוואס, אבער קען דאס גיין ווי רבי שמעון, זאגט די גמרא okay no problem, אבער יעצט רבי שמעון אליבא דמאן. וואס האלט רבי שמעון? אי אליבא דרבי עקיבא קען נישט זיין, האמר מוכר בעין יפה מוכר וכל שכן מקדיש. אלא פשיטא אליבא דרבנן. וקסבר רבי שמעון כי היכי דמוכר בעין רעה מוכר, מקדיש נמי בעין רעה מקדיש, ומשייר ארעא. okay, איין מינוט, לאמיר דא בלייבן. איז יעצט די גמרא אויף עיין בית עמוד א' האט אונז convinced איין זאך, אז די הנחה וואס אונז האבן נעכטן געמאכט, אז רבי שמעון אין די משנה גייט לויט רבי עקיבא, איז א mistake. ווייל again אונזער אונזער גאנצע נעכטן וואס אונז האמיר אויפגעטון איז אז רבי שמעון אין די משנה גייט לויט ר' עקיבא אז מקדיש בעין יפה, און אויב אזוי האבן אונז געדארפט זאגן אז רב הונא גייט ווי די רבנן. דאס איז basically ווי אונז זעמיר נעכטן אנגעקומען. יעצט וואס די גמרא האט יעצט אויפגעטון איז, די גמרא האט אונז convinced אז רבי שמעון קען נישט האלטן ווי רבי עקיבא, ווייל ווען ער וואלט געהאלטן ווי רבי עקיבא וואלט ער געהאלטן אז מקדיש איז בעין יפה און מקדיש, און אויב אזוי גאנץ שיטת רבי שמעון, און ס'מוז זיין א שיטת רבי שמעון, ווייל אויב נישט האב איך נישט קיינעם די ברייתא דא אין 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 ערכין, יא די גאנצע ברייתא וואס אונז האט גערעדט וועגן א פעלד וואס גייט מיט וואס גייט נישט מיט איז האבן אונז established גייט לויט רבי שמעון, so יעצט אונז האבן דא א רבי שמעון וואס גייט לויט שיטת חכמים, again די חכמים האלטן אז מוכר בעין רעה מוכר, זאגט און די חכמים זאגן אבער מקדיש בעין יפה מקדיש, זאגט רבי שמעון ניין איך האלט מקדיש איז אויך בעין רעה מקדיש. so, אונז האמיר דא דריי שיטות. רבי עקיבא וואס האלט אז אלץ איז בעין יפה. די רבנן וואס האלטן אז מוכר איז בעין רעה און מקדיש איז בעין יפה. רבי שמעון האלט אז אלץ איז בעין רעה. על כל פנים וואס איך האב אויפגעטון איז אז דער רבי שמעון אין די משנה וואס האט געזאגט אז, again, וואס איז דאס אזוי וויכטיג? ווייל ס'פרעגט אפ גאנץ רב הונא. פארוואס? ווייל רב הונא האט געזאגט, רב הונא האט געזאגט אז ווען איינער לאזט איבער פאר זיך, רב הונא האט געזאגט אז איינער לאזט איבער פאר זיך ביימער, האט ער איבערגעלאזט פאר זיך קרקע אויך. אזוי אזוי האט רב הונא געזאגט. האט די גמרא געפרעגט אויף אים א קשיא, אז רבי שמעון זאגט אין די משנה אז חרוב און סדין השקמה גייט מיט ביי הקדש, נישט גארנישט אנדערש. די גמרא פרעגט פארוואס? ווייל אויב נישט וואלט יונק געווען, meaning ווען א מענטש, אויב נישט וואלט א מענטש געהאט א פעלד פון הקדש, און דער חרוב וסדין השקמה וואס ער האט איבערגעלאזט פאר זיך, וואלט יונק געווען פון הקדש. פארוואס זאלסטו יונק זיין פון הקדש? כ'האב געמיינט לויט רב הונא אז ווען דו לאזט איבער פאר זיך ביימער לאזטו איבער פאר זיך קרקע, איז אויב אזוי די קרקע איז דיין קרקע וואס איז יונק פון? האט די גמרא געזאגט אז אז יענער רבי שמעון גייט לויט רבי עקיבא וואס זאגט אז אז מוכר בעין יפה מוכר ממילא ווען איך האב פארקויפט א פעלד האב איך גארנישט איבערגעלאזט פאר זיך. האט די גמרא געזאגט אבער ס'קען נישט זיין, אזוי איז די גמרא געבליבן. זאגט די גמרא יעצט ס'קען נישט זיין. איז basically ווי אזוי האסטו פארענטפערט רב הונא? ווי אזוי ענטפערט רב הונא? רב הונא גייט ווי די רבנן. אבער רבי שמעון האלט ווי רבי עקיבא. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, איך האב יעצט געפרואווט אז רבי שמעון האלט אויך ווי די רבנן. meaning די שיטה, דער רבי שמעון וואס האט יעצט געזאגט אז ווען דו לאזט איבער פאר זיך א ביימער, איז די ביימער זענען יונק פון דיין אייגענע, פון, אז די ביימער וואס דו האסט איבערגעלאזט פאר זיך איז יונק פון יענע פעלד, פון הקדש פעלד, איז זאגט די גמרא יעצט אז דער רבי שמעון גייט לויט די רבנן, ס'קען נישט לויט רבי עקיבא, איז אפילו די רבנן וואס האלטן אז מוכר בעין רעה מוכר, אפילו הכי די אז אפילו הכי איז די קרקע ווען דו האסט משייר געווען ביימער פאר זיך איז די קרקע האסטו יא געגעבן פארן מוכר. וואס גייט אויסקומען אזוי, אויב איך זאג אז רבי שמעון גייט ווי די רבנן, די רבנן וואס זאגן אז מוכר בעין רעה מוכר, נארמאל לאז איך איבער פאר זיך אסאך זאכן, אפילו זיי גייען האלטן אז ווען איך לאז איבער פאר זיך ביימער איז די קרקע געבליבן געגאנגען צום מוכר. איז אויב אזוי דער רבי שמעון איז אויב אזוי רב הונא האלט נישט קיינעם זאל ווי אים. ווייל רבי עקיבא האלט בכלל מוכר בעין יפה, ממילא גארנישט בלייבט נישט איבער פאר מיך. און אפילו די דרבנן האב איך יעצט געפראווט ווייל רבי שמעון גייט דאך אליבא דרבנן. און רבי שמעון זאגט אז איך מוז זאגן אז חרוב וסדין השקמה, אז איך מוז זאגן אז חרוב וסדין השקמה גייען מיט ביי הקדש ווייל אויב נישט וואלט יונק געווען פון הקדש פעלד. און דאס גייט לשיטת רבנן. איז אויב אזוי וואס איז מיט רב הונא? זאגט די גמרא, כ'האב א, ביסט ביסט גערעכט, ס'איז א גרויסע פראבלעם. אבער למעשה כ'האב א גרעסערע פראבלעם. איך פארשטיי נישט רבי שמעון אליין. so, די גמרא ואלא קשיא הואיל ויונקים משדה הקדש. זאגט די גמרא, למעשה. זאגט די גמרא אז למעשה איך האב א פראבלעם מיט רבי שמעון אליין. פארוואס? זאגט די גמרא איך האב אזא פראבלעם. אז רבי שמעון מיניה וביה מאכט נישט קיין sense. אז וואס? מצד אחד זאגט רבי שמעון אז ער גייט משיטת חכמים אז מוכר בעין רעה מוכר. okay, דעמאלטס איז איך האב עס אביסל צומישט די קשיא. אבער די גמרא זאגט אזוי, רבי שמעון זאגט מצד אחד, דו זאגסט מיך אז רבי שמעון זאגט אז מוכר מקדיש בעין רעה מקדיש. אויב דו ביסט מקדיש בעין רעה, און וועגן דעם, לאמיר זאגן, וועגן דעם ביי די ברייתא פריער ווען דו גיבסט צוויי ביימער גייט נישט מיט קיין קרקע, אדער אין אונזער משנה גייט נישט מיט די חרוב און סדין השבקה, אויב אויב אויב, I'm sorry, וועגן דעם גייט גארנישט מיט אין די משנה, גייט נישט מיט די בור מיט די גאס מיט אלע זאכן גייען נישט מיט ווייל מוכר ווייל מקדיש בעין רעה מקדיש איז אויב אזוי איך פארשטיי נישט איז דאך א סתירה מיניה וביה רבי שמעון one plus one שטימט נישט מצד אחד זאגסטו מקדיש בעין רעה מקדיש אויב איך בין מקדיש בעין רעה בין איך מקדיש געווען א פעלד פארוואס גייט מיר די קרקע אונטער מיין בוים די צוויי זאכן קען meaning דו קענסט נישט זאגן אויף די זעלבע צייט אז רבי שמעון האלט סיי מקדיש בעין רעה מקדיש און סיי איך דארף מיטגעבן די בוים, ווייל איך געב נישט מיט די בוים, דעמאלטס גייט די בוים יונק זיין פון הקדש פעלד. איך האב געמיינט דאס מקדיש געווען בעין רעה. די, אונז האמיר established אז רבי שמעון גייט ווי די רבנן. אבער רבי שמעון גייט, בעצם, meaning ער גייט מער עקסטרעם ווי די רבנן. איך וויל זאלסט נעמען א זייט, איך וויל אדער זאלסטו מיך זאגן אז מקדיש בעין רעה, אויב דו וועסט מיך זאגן מקדיש בעין רעה, וועל איך זאגן אז okay, אבער דעמאלטס דארפן די ביימער נישט מיטגיין, ווייל דעמאלטס האסטו איבערגעלאזט פאר זיך, אזוי ווי דו האסט איבערגעלאזט פאר זיך די בור מיט די גאס, האסטו איבערגעלאזט פאר זיך די ביימער און האסט איבערגעלאזט אויך די קרקע וואס די ביימער זאלן יונק זיין פון. אויב דו זאגסט אז מקדיש איז נישט בעין רעה, איז דעמאלטס זאל אלעס מיטגיין. די ערד אויכעט. דאס פארשטייט נישט גמרא, זאגט גמרא ואלא קשיא והא יונקא משדה הקדש. זאגט גמרא אלא רבי שמעון לדבריהם דרבנן קאמר לי. לדידי כי היכי דמוכר בעין רעה מוכר מוכר איז מקדיש בעין נמי בעין רעה מקדיש ושיורי משייר ער לאזט איבער פאר זיך אלעס meaning און אפילו די ביימער. אבער לדידכי אודי למיהא דלא הקדיש אלא חרוב המרקב וסדין השקמה. זאגט זאגן די רבנן אמרי לה רבנן לא שנא. עד כאן, עד כאן מה שנוגע, אונז גיימיר זיך דארפן דא אפשטעלן, לאמיר מאכן א סיכום, ווייל די עולם איז confused, איך בין confused, אלץ איז דא confusion, איז לאמיר לאמיר דא זיך אפשטעלן, ווייל בעצם דא גייט די גמרא אריין בעצם אין א נייע סוגיא וואס מיר דארפן לערנען מארגן. די גמרא זאגט אזוי. איין מינוט א סיכום. אונז האמיר אונז האמיר געזען א מחלוקת מוכר בעין רעה מוכר בעין יפה. יעצט בעצם ביי מקדיש האבן מיר אויך געזען א מחלוקת. מקדיש האט די משנה געזאגט אז מקדיש בעין יפה. און דאס איז אוודאי לויט רבי עקיבא און די רבנן. נאר רבי שמעון זאגט עס איז צומישט. די גמרא ברענגט א דין פון רב הונא. וואס רב הונא זאגט אז איינער וואס פארקויפט קרקע און לאזט איבער פאר זיך ביימער האט אויך איבערגעלאזט פאר זיך קרקע אונטער די ביימער. האט די גמרא געוואלט וויסן ווי וועם גייט רב הונא. די גמרא האט ערשט געוואלט זאגן אז ער גייט אפילו לויט רבי עקיבא, די גמרא האט געפרואווט אז ס'קען נישט גיין לויט רבי עקיבא, פארוואס קען עס נישט גיין לויט רבי עקיבא? ווייל רבי שמעון וואס גייט אליבא דרבי עקיבא, ער זאגט אז איך דארף איבערלאזן, ווען איינער איז מקדיש א קרקע גייט מיט די ביימער, ווייל אויב נישט וואלטן די ביימער יונק געווען פון הקדש. זאגט די גמרא דאס קען נאר גיין איז אויב אזוי, איין מינוט, איז אויב אזוי, און רבי עקיבא האלט אז אויב רבי עקיבא וואלט געהאלטן ווען דו לאזט איבער פאר זיך ביימער לאזט איבער פאר זיך אויך קרקע, איז אבער נישט קיין פראבלעם. דו ביסט מקדיש א קרקע, לאזט איבער פאר זיך ביימער, און די ביימער זענען נישט יונק פון הקדש ווייל דו האסט איבערגעלאזט פאר זיך די קרקע וואס די ביימער זאלן יונק זיין. האט די גמרא געזאגט, okay, אויב אזוי רבי שמעון האלט זיכער נישט ווי רבי הונא. איז רבי הונא גייט אליבא דרבנן. איז די גמרא געזאגט okay, so יעצט האסטו established אז רבי שמעון גייט ווי רבי עקיבא, איך גיי דיך פראוון רבי שמעון גייט נישט ווי רבי עקיבא, אויב רבי שמעון גייט נישט ווי רבי עקיבא, again דאס איז די point, באלד גיימיר זעהן ווי אזוי איך האב עס געפראווט, אבער אויב רבי שמעון גייט נישט ווי רבי עקיבא, רבי שמעון גייט ווי די רבנן, דעמאלטס האסטו קיינער נישט וואס האלט אז אז דיין שיטה אז ביימער זענען יונק פון זיי, אז ווען דו לאזט איבער פאר זיך ביימער איז עס יונק פון זיך אליינס, וועגן אויב רבי שמעון האלט ווי די רבנן, וועלכע רבנן וואס זאגן מוכר בעין רעה מוכר, איז וועט אויסקומען אז ווען דו האסט פארקויפט דיין פעלד האסט איבערגעלאזט זיך ביימער, האסטו פארקויפט בעין בעין רעה, און דו האסט דו האסט פארקויפט ווען דו האסט פארקויפט קרקע און דו האסט איבערגעלאזט פאר זיך און דו האסט איבערגעלאזט פאר זיך ביימער, איז אפילו די רבנן וואס האלטן בעין רעה קען האלטן אז די קרקע באלאנגט צו יענעם. ווייל אויב נישט רבי שמעון זאגט גארנישט. right ווייל רבי שמעון זאגט אז מוכר בעין רעה. אויב רבי שמעון, אויב אפילו רבי שמעון וואס זאגט מוכר בעין רעה האלט אז איך דארף איבערלאזן די סדין א שקמה ווייל זאל נישט יונק זיין פון יענעם, איז אויב אזוי איז קיינער האלט נישט דיין שיטה יעצט. ווייל רבי שמעון זאגט אז איך מוז מיטשיקן די בהמה ווייל די בהמה זאל נישט יונק זיין פון הקדש. לויט דיין שיטה איז יעצט אויב דו האסט געוואלט זאגן אז יענץ גייט ווי רבי עקיבא און אונז האלטן ווי די חכמים און לויט די חכמים גייט יא זיין אמת דיין הלכה okay דאס האסטו געזאגט נעכטן אבער היינט האבן אונז אויסגעפונען אז רבי שמעון האלט אז מקדיש בעין רעה מוכר בעין רעה יעדער איז בעין רעה איז אויב אזוי ווי וועם גייסטו? קיינער האלט נישט אז ווען דו ביסט משייר בהמה ביסטו משייר קרקע. די גמרא'ס מסקנא איז אז רבי שמעון בעצם ער רעדט לשיטת ער האט א אייגענע שיטה. basically איז דא א מחלוקת די רבנן און רבי עקיבא. און דער רבי שמעון איז נישט ווי קיינער. און רבי שמעון זאגט סך הכל פאר די רבנן, איך בין מער עקסטרעם ווי אלע פון ענק, און איך האלט אז אלץ איז בעין רעה אפילו הקדש עין רעה ביותר. און לויט מיך, אבער איך האלט אז דו וואלסט געדארפט מודה זיין צו מיך האלבוועגס, you should have come to me halfway. די רבנן זאגן איך בין נישט מודה צו דיר גארנישט. אויב אזוי ר' הונא קען גיין ווי די רבנן זיכער און אפשר אפילו ווי רבי עקיבא, ווייל ס'נישט דא קיין אפענע ראיה קעגן אים. די גאנצע זאך איז רבי שמעון וואס רעדט לדעת רבנן וואס ער האלט טעארעטיש די רבנן וואלט געדארפט האלטן. פיין. אלעס אנדערש דארף מען איבערזעהן נאך צוויי מאל נאכדעם קען מען פארשטיין.